Murs nus aux moellons bruts, galeries monotones, cours désolées, jardinets jaunis, puits taris. Pavements qu'ont usé les pas des pénitents, dalles qu'ont élimé les genoux des priants. Seiuste monastère au fond de Caceres. Calme et sérénité, solitude et quiétude. L'atmosphère en ce cloître est l'image du moine qui hante ses couloirs, minostère et sévère. Quel est cet esprit-là, cet ermite anonyme, récemment retiré du monde tapageur? Quel est cet homme pieux accablé par la vie? Le tourbillon du siècle à travers lui passa. Jadis il ordonnait. Ce jour il obéit. Lui qui fut craint de tous n'a plus même pouvoir sur le modeste rang, partageant avec lui repas frugal, pain sec, diètes et pénitences. Jadis, les courtisans vêtus de soieries fines, les princesses parées de pantacoles rubis. Maintenant, tonsuré, pieds nus et tête nue, le frère en robe blanche, à la capuche brune. Jadis, laquais, valets, pages et majordomes. Nulle suite aujourd'hui pour escorter ses pas. Jadis, le cliquetis des armes se heurtant, la fureur des combats, le choc des bataillons, traités et procès, déclarations, réunions. Les psaumes aujourd'hui chantent de la paix divine. Désormais, il n'a plus ni richesse et ni bien. Lorsqu'hier le soleil ne pouvait de ses feux briller sur une terre où ne règne son nom, tapisseries, orfèvreries, tableaux, dorures laissaient hier son œil indifférent, blasé. Maintenant il admire aux cieux les créations que Dieu seul engendra, l'éternel firmament. Celui que redoutaient les peuples et les princes, le voici démuni. Le voici diminué. C'est lui, c'est Charles Quint, roi d'Espagne, empereur. Maître des Pays-Bas, souverain d'Allemagne, c'est l'absolu monarque étendant sa puissance de l'Autriche au Brabant, d'Amsterdam à Catane. C'est le seul détenteur de pays innombrables sur tous les continents, l'Afrique et l'Amérique, l'unique possesseur dont les fiefs avoisinent sur tous les horizons, le tropique et le pôle. Mais l'empereur n'est plus, et l'homme seul demeure. L'homme nu, dépouillé, l'homme tel qu'en lui-même, l'homme avec sa conscience, un traitable miroir, l'homme avec sa douleur, sa grandeur, ses rancœurs, l'homme devant la mort et l'homme devant Dieu. Le tragique passé déroule en sa mémoire sa toile bigarrée d'opprobres et de gloire.
flux, reflux des armées, guerre épées, armistice. Madrid, Augsbourg, Crespi, Cambrai, Passau, Vaucelles, Pavie, Metz, Biagrasso, défaites et victoires. François, puis Barberousse, puis à nouveau François. L'odieux François, toujours en travers de ma route, le perfide François, abjurant ses promesses, François le prétentieux, l'orgueilleux, le pouilleux, François le traître ami du sultan Soliman, François l'homme sans loi, François l'homme sans foi, qui protège les Turcs et leur ouvre ses ports. Tel est mon bon plaisir, dit-il insolemment. François qui se prévaut de chérir les artistes, mais se fût-il courbé devant le primatis. Moi, n'ai-je ramassé le pinceau du Titien? Le combat sans répit, le combat sans merci. Puis la nouvelle inouïe, l'incroyable nouvelle. François, disparu, mort, l'ennemi de toujours, devenu brusquement néant, scorie, poussière. François, François, François n'est plus qu'ossement blanc. Mais bientôt les Valois renaissent de leurs cendres. Pourquoi l'acharnement de la fatalité ? N'ai-je accompli mon devoir de chrétien? N'ai-je pas réuni les couronnes d'Europe, lutté contre le mort et défendu le Christ? Celle qui me donna le jour et le malheur, ne l'ai-je pas aimé, visité, respecté? La folle ainsi crûment la nomme-t-il sans honte? N'ai-je été digne fils de cette indigne mère? Pourquoi cette plaie vive en mon âme abattue? Comme est triste à mon cœur la rayonnante Espagne. Le refrain lancinant des cigales stridentes, le dur soleil tannant les oliviers trapus, la steppe calcinée, le tage caillouteux. Gand autrefois, Gand, ville érigée sur les eaux. Jadis, le vent du nord, le brouillard bas, la neige, autrefois la neige sur Gand, la neige. Là-bas, là-bas, l'Escaut sous les nuages gris, tout là-bas les canaux sous l'horizon blafard. C'est le temps révolu dont plus rien ne subsiste. Mais au terme fatal, c'est ainsi que s'unit la naissance lointaine,
avec la mort prochaine.